Dai ni kalang mi bai, Karai Kasang a chyeju hte e, anhte Karai Kasang a mungga hta kalang mi bai, anhte ni jawm n-gun la na matu, hkying ten du la ai Karai Kasang a chyeju re ai. Grau na gaw, dai ni gaw Chyum laika masat laban, i, nhtoi ngu na masat tawn da ai, nhtoi mung rai nga mali ai hte maren, anhte ndai hta mahta nna me e, Karai Kasang a mungga hpe mung, anhte ni jawm sharin la, shi a labau ni gara hku nga ai, ngu lam ni hpe mung, jawm myit yu rai di na, aten jahkring mi jawm la ga. Anhte program kaw e mu tawn da sai hte maren, ga baw hku na gaw ngai Karai Kasang a atsam, Chyum laika ngu na jaw tawn da hku re ai. English hku na gaw God's power, i, Karai Kasang a mungga, Chyum laika ngu ndai gaw Karai Kasang a kaw na power re ai, ngu i, Chyum laika kaw ndai mahta nna me e la tawn da ga baw re ai, God's power, i, Karai Kasang a atsam, power ngu gaw, ndai gaw, shi English ga gaw, i, ndai Greek ga dunamite nga kaw na sa hku nga, dynamite nga, i, ya, anhte ni nkau mi gaw dynamite nga lang jang gaw chye, i, dynamite ngu gaw, anhte gaw kapaw ai hpaw hpan rai nga, jang gaw, ndai Karai Kasang a power ngu gaw, ndai gaw, i, atsam kaba nga ai, kapaw lu ai, i, kapaw mat wa lu ai, atsam kaba power re ai, ngu ai. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 15, kaji 4 kaw e hpa baw tsun da ta nga jang e, kaning rai nme law, anhte shakut sharang nga lu nna, Chyum laika ni a shangwi shapyaw ai ga a majaw, myit mada shara nga lu u ga, shawng e ka da ai lam shagu gaw anhte hpe sharin achyin ya na matu, ka da nga ai da. I, English hku na mung anhte kalang mi madat yu ga. For everything that was written in the past was written to teach us. Da i, lai wa sai aten hta e, taw shawng e lai wa sai aten hkan e ka da ai laika dai gaw da, dai hte ka tawn da lam gaw, anhte hpe sharin na matu re ai da. So that through the endurance taught in the scripture, and the encouragement they provide, we might have hope. Da i, Chyum laika kaw na anhte hpe sharin ya ai, i, ndai endurance ngu ndai gaw, shakut sharang ai, hkam sharang ai, i, endurance nga sin kaw na gaw, anhte gaw lama ma hpe anhte ni hkam jan taw nga ra ai, shakut sharang taw nga ra hku rai nga, i, Chyum laika kaw na sharin ya ai, ndai hkam sharang ai lam, i, shakut sharang ai lam, ndai hte da, i, Chyum laika kaw na anhte hpe jaw ya ai, encouragement nga i, Jinghpaw hku gaw shangwi shapyaw ai ga nga hku rai nga i, shangwi shapyaw ai, comfort galaw ya, anhte hpe shalan shabran ya ai, myit n-gun jaw ya ai, i, n-gun atsam jaw ya ai, ndai lam ndai ni gaw da, anhte ni myit mada shara lam ngu ndai lu na matu re ai da, i, myit mada shara lam ngu ai ndai gaw, anhte shinggyim masha ni a matu ahkyak ai, myit mada shara lam nga na she, anhte ni gaw asak hkrung nga lu ai re ai. Myit mada shara lam n nga sai ni a matu gaw, hpawt ni pyi gara hku asak hkrung na matu n nga sai, i, myi di chyip, hpa myit mada na lam n nga sai re majaw gaw, asak hkrung nga na matu pyi naw gaw, n mai mat wa sai i. Dai ni anhte ni gaw da, i, ndai gaw, Chyum laika kaw na sharin ya ai lam, i, ndai hkam jan lu na lam a matu mara, Chyum laika kaw na jaw ya ai n-gun jaw ga, shangwi shapyaw ga, atsam n-gun kaba, dai ni a marang e hku na anhte ni hku gaw da, myit mada shara lam ndai hpe lu la ai da. Dai re majaw, Chyum laika kaw tsun tawn da lam ni mahkra gaw, anhte hpe sharin na matu re ai da, i, anhte sharin hkam la na matu lam ni re ai, ngu lam hpe e, ndai Roma daw kaba 15 kaji 4 kaw tsun tawn da ai. Ya, ndai Chyum laika ndai masat laban i Bible Sunday ngu ndai gaw mungkan shara shagu hkan gaw law malawng gaw da October shata kaw e galaw ai da, rai timung i October shata ngu ai ndai kaw nan n rai n mai, dai hku chyawm gaw n re ai, nga hku rai nga. Jang gaw, ndai hpe e, anhte ndai Chyum laika masat laban ngu na, anhte shamying na galaw sa mat wa ai masat masa ndai gaw, ndai laban hta grau na i, ndai Chyum laika, Chyum mungga ndai hpe e focus galaw na matu, dai hpe e n-gun la na matu, ngu hku na, ndai hpe e galaw mat wa ai. Law malawng gaw, ndai anhte lai wa sai ahkying ten hkan mung, i Myen mung hkan rai timung, ndai Chyum laika masat laban nga jang gaw, dai shani hta la lu ai alu gaw, ndai Bible Society de e shalai mat wa ai lam hpe e anhte mu mada lu ai. Jang gaw, ndai Chyum laika n masat nhtoi ndai byin wa ai lam ndai gaw, lai wa sai 1804 ning hta aten hta e ndai Bible Society e ngu ai ndai lam ndai byin wa ai ahkying aten kaw na re ai rai timung, law malawng gaw, htaw, dai hta grau na, i pyi naw gaw, na ai ahkying ten kaw na rai sai ngu hpe e, anhte mu mada lu ai. Ndai Yuda ni mung da, ndai shanhte lai wa sai, i, ndai ahkying ten hta, shanhte na Yuda nawku htung, nawku jawng kata ni hkan e, ndai lata san tawn da ai, shanhte bat mi hta hpa baw hti na, hpa baw hti na ngu ai masat tawn da ai Chyum laika ni, dai hku na nga malu ai da. Dai kaw na, i, htaw shawng daw na Hkristan ni mung dai lai hpe e matut na shanhte lang mat wa ai kaw na gaw, ndai 1548 ning ngu ai ahkying ten hta e, ndai Archbishop, ndai Thomas Cranmer ngu ai ndai wa gaw da, ndai Church of England i, ndai England kaw na Church of England nawku hpung a matu shi gaw dai Chyum laika ni hpe e, series hku na, i, hpa baw ngu jang hpa baw, hpa baw ngu jang hpa baw hti na ngu dai baw hpe e shi gaw series hku na, dai hku na galaw mat wa ai da. Dai na Chyum laika dai ni hpe ma gara bat hta gara hti na ngu na galaw tawn da na, dai kaw, i, dai bat hta e mung, dai hte seng ai akyu hpyi ai special prayer ngu ga le i, dai hpe mung shanhte dai hku na galaw mat wa ai da. Ai jang gaw dai galaw ai dai shaning hta gaw, ndai Chyum laika ndai hte seng ai, ndai ya mi yet hti mat wa ai, Roma laika daw ba 15 kaji 1, i, ndai kaw na, ndai kaji 4, ndai hpe i gaw da, gara bat kaw sa ang a ta nga jang she, ndai Christmas du wa na aten i, Advent ngu ai bat mali nga ai. Jang gaw, dai Christmas rai n du shang na i, bat mali ngu na, dai kaw na second week i, nambat lahkawng ngu na bat, dai kaw e, dai Chyum laika hti na ang ai da, jang gaw, ang jang gaw, dai kaw i, dai nhtoi, dai hta e, shi kyu hpyi ai, shi na akyu hpyi ga ngu ga le i, ndai hpe e, ndai Chyum laika ndai hte hpawn ai na, Chyum mungga hpe e lu la ai a majaw, chyeju shakawn ai akyu hpyi ga ngu na mung shi gaw, dai hpe e hpyi ai da, dai akyu hpyi ga ndai kaw gaw kaning nga na, ndai Archbishop wa dai gaw gara hku nga hpyi tawn da ta nga jang e. Ndai Chyum laika ndai gaw da, i, anhte ni sharin achyin hkaja la lu na matu da, ndai chyoi pra ai Chyum laika ndai ni yawng hpe e ka shangun ai, ka ya ai, i, Karai Kasang a, i, chyeju hpe shakawn ai da, i, ndai gaw English hku na gara hku tsun da ta jang e, "Blessed Lord, who has caused all holy scriptures to be written for our learning." I, anhte ni sharin hkam la na matu, ndai chyoi pra ai Chyum laika hpe ka ya ai, i, ka ya ai Karai Kasang, i, dai chyoi pra ai Karai Kasang e da, i, ndai gaw e, "Grant that we may in such wise hear them, read, mark, learn, and inwardly digest them, that by patience and comfort of thy holy word, we may embrace and ever hold fast the blessed hope of everlasting life." Nga i. Jang gaw, ndai Chyum laika marang e, Chyum laika hpe anhte ni hti na, da, na la na, hti na, matsing na, sharin la na, bai na i anhte ndai kata hku na dai hpe digest galaw na i, bai shat lai lai yu na, shat lai lai yu na me e, ndai Chyum laika na sharin ai hte maren i, anhte myit galu kaba ai hte i, ndai anhte ni ndai shangwi shapyaw ai ga hku na me e, mi yet ndai Roma 15 kaw na tsun dan da hte maren sha i, everlasting hope i, ndai chyoi pra ai anhte a asak hkrung lam a myit mada shara lam ndai hpe e, manoi manat taw nga lu na matu da, ndai Chyum laika ndai hpe e, jaw ya ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngu na, dai kyu hpyi ga dai hpe ma shalawm ai da. Dai kaw na gaw i, ndai Church of England ndai kaw gaw galoi mung ndai Advent aten i, Christmas du wa na aten, ndai second week ndai hta gaw, ndai Chyum laika laban hku na me shanhte masat na galaw hpang wa ma ai da. Dai kaw na me e, 1804 ning kaw du ai shaloi kaw na gaw, ndai gaw, ndai nawku hpung hte n seng sai, i, ndai the British and Foreign Bible Society ngu ai, ndai Chyum laika British Foreign, ndai Bible Society hpe, ndai hpe e, 1804 ning kaw e, hpaw hpang wa sai da. Jang gaw dai gaw, ndai hpaw hpang wa ndai gaw, i gara nawku hpung hte mung ading tawk n seng sai, ndai gaw independent hku na me e, Chyum laika hpe chyu sha madung dat nna shanhte ni ndai hpe e shachyam shabra ai lam hpe e galaw sa wa ai, ndai hpung ndai re na me e da. Dai Chyum laika masat laban ndai hpe e gaw, dai shani hta shinggyim la lu ai lam ni hpe gaw, madung dat nna, ndai Bible Society ndai kaw e shanhte alu jaw ya lam hpe galaw mat wa kaw na gaw, dai kaw na gaw, ndai British ni du sa mat wa ai sasana ginra ni mungkan chyam du hkra, dai hpe e matut nna shanhte ni galaw mat wa ai. Dai kaw na gaw, i hpang e America mungdan ni, anhte kaga mungdan hkan e mung dai hku na chyam bra mat wa na, ndai Bible Society ngu ndai lam ndai hpe e galaw hpang mat wa ai lam re ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Dai kaw na me e, ndai Bible Society kaw na me e shanhte ni masat tawn da ai nhtoi lahkawng Bible Sunday ngu ndai hpe e, dai ni ten du hkra galaw ya na matu nhtoi masat ai gaw, nhtoi lahkawng sha naw nga ga yu ai da. Dai gaw, galoi re ta nga jang e, ndai 1904 ning hpring ai ahkying ten hta e, ndai Bible Society hpe e hpaw hpang wa ai 100 ning hpring i ndai centennial masat masa hku na me e, shanhte hku na ndai hpe e, Bible Sunday masat hku na me e, March ta praw 4 ya shani hta e, dai laban hta galaw ya na matu kalang mi galaw ai. Bai na me e, hpang kalang gaw galoi re ta nga jang e, 1838 ning hta e, ndai England hkawhkam wa i, Henry the Eighth i, ndai hkawhkam wa ndai gaw, shi Chyum laika hpe e, public de e, ndai shawa maga, shawa ni yawng lu hti na matu tawn da hpang ai, i, dai shaning kaw e, 400 ning hpring ai masat masa, dai hku na me e, galaw mat wa na matu hku na, dai shani hta e, shanhte ndai Bible Sunday dai hpe e galaw ai da. Jang gaw dai shani ndai hkawhkam wa i, Henry the Eighth i ndai wa gaw, ndai 1538 ning ahkying ten hta e, Chyum laika dai hpe e, shawoi gaw i Chyum laika hpe e, shawa ni n mai hti ai. Jang gaw dai kaw gaw, shi gaw shawa ni mai hti na shara kaw e, tawn da na, Chyum laika kaba i dai kaw e tawn da na, dai hpe mung kadai mung n lagu mat wa lu na matu da, shanhte ni gaw dai hpe e, dai Chyum laika dai hpe mung chain galaw tawn da hku rai nga, gyit tawn da i, kadai mung n mai lagu na hku na, shanhte chain galaw tawn da na, Chyum laika hpe rai timung, shawa ni lawng lawng kadai mung lu sa hti lu na matu hku na, galaw mat wa ai masat masa hku na, shanhte 400 ning hpring ai masat masa hku na galaw mat wa ai da. Ai jang gaw, shawng nnan na ndai Chyum laika i English hku na bai gale ai Chyum laika ndai hpe Henry the Eighth gaw, shi Chyum laika ndai hpe i galaw hpang ai, printing galaw ai i, print galaw ai dai hpe i gaw, The Great Bible ngu na shamying ai da. Dai hpang e, ndai 1538 hte 1541 ning lapran hta e, ndai Chyum laika copy yawng gaw 9000 ram dai hpe e, shanhte gaw copy galaw dat ai da. Dai kaw na, ndai Elizabeth the First i, Elizabeth hkawhkam, nambat langai na Elizabeth hkawhkam, dai wa na ahkying ten hta gaw, nambat lahkawng ngu na Chyum laika buk hpe bai shanhte shapraw ai. Bai na nambat masum ngu na, The Third Bible ngu dai hpe gaw, ndai King James i, the First dai wa na ahkying ten hta galaw na, dai ni anhte lang nga King James Version i, King James Bible, dai hpe e bai galaw sa wa ai da. Ai jang gaw, dai ni ten du hkra i, ndai Chyum laika hpe e, ndai print galaw na, shabram shabra mat wa ai. Dai kaw e, anhte matsing hpa langai mi hku na mu mada lu gaw hpa baw re ta nga jang e, ndai 1631 ning hta e da shapraw ai Chyum laika dai print galaw dai atuk na dai Chyum laika dai ni hpe gaw kaning ngu na shamying a ta nga jang gaw, Wicked Bible ngu na tsun ai da i, Sinners Bible ngu na mung shamying ai da. Hpa baw a majaw ta nga jang she, dai atuk hta e shapraw ai ndai Chyum laika gaw, she, Chyum laika buk 1000 shapraw ai. Dai Chyum laika buk dai kaw she, ndai tara kanu 10 i, tara kanu 10 kaw na nambat sanit ngu na i, ndai kaw e, "Thou shalt not commit adultery" i, masha num hkum shaw ngu ai dai kaw she, dai kaw he, "not" ngu ai dai ga si dai wa n lawm mat ai da. Jang he, "Thou shalt not commit adultery" ngu dai wa, "not" ngu dai n lawm mat jang she, i lachyum gaw, nang masha num mai shaw ai ngu lachyum tai mat wa hku rai nga. Jang she dai hpe mung kadai n chye, laning mi na re hpang she he, dai gaw, dai printing error dai hpe e byin ai re hpe bai chye na, yawng dai asaung ye 1000 hku na, i ndai Chyum laika 1000 dai hpe bai rahkaw bai galaw hku rai nga, yawng rahkaw galaw, dai printing galaw ai ni hpe ma aye la, i yaw shangun, shanhte hpe e wa shangun ai hte, bai na shanhte na license ni hpe mung zing kau rai di na, byin mat wa ai, mabyin mung nga ga yu sai da. Ya, dai ni na ahkying ten hta gaw, dai copy dai gaw, 10 dang gaw naw nga nga ai, ngu hku na shanhte ni tsun ai hku rai nga. Jang gaw, dai gaw, i, ndai printing galaw mat wa ai hta e, byin mat wa ai, shut sha ai lam langai re ai hku rai nga. Jang gaw, ya dai ni ahkying ten hta e, anhte ni ndai Chyum laika Sunday ngu ai ndai ahkying ten hta e, anhte gaw Chyum laika ndai hpe e, anhte ni shagrau ai Chyum laika hpe e bai myit dum sawn sumru yu nna, ndai Chyum laika ndai gaw anhte Hkristan ni a asak hkrung lam, anhte a makam masham a matu, anhte a Hkristan asak hkrung lam hta nang shangai kaw na si ai tun du hkra kaning rai asak hkrung mai ai, ngu ai lam ndai a matu jaw ya ai gaw hkum tsup kup ai Chyum laika re ngu lam ndai hpe e, anhte bai myit dum lu na matu re ngu hpe e, anhte myit dum mai hku re. Hpa majaw nga jang gaw, dai ni anhte Hkristan ngu na mying na nga wa rai timung, ndai Chyum mungga ndai hpe e anhte ni n lang ai, n hka ja ai rai sa nga jang gaw, anhte ni gaw nat jaw hte hpa n shai mat wa, i, nat jaw hte hpa n shai mat wa hpe ngu hpe ngai bai myit dum lu ai. Hpa majaw nga jang gaw, lai wa sai anhte kaji kawoi ni mung, anhte ya dai ni la tsun tsun re i, oh, nat jaw prat hta rai timung, anhte ni gaw nat hpe naw ai n re, nat hpe gaw hkrit na she anhte gaw naw ai ni she re, i, jaw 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 taw nga ai ni she re, rai timung, anhte gaw Karai Kasang ngu hpe chye ai nga i. Dai majaw, yak wa hkak wa jang gaw, Karai e, Kasang e nga anhte tsun chye ai nga na, anhte kaji kawoi ni la tsun tsun re hpe e na yu hku rai nga. Anhte na kaji kawoi ni lai wa sai ahkying ten hta e, Karai Kasang ngu nga re gaw chye ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga ngu shanhte n nga i, ju sha kau ai, da, i, shat kaw si na shan hpyi ju sha kau ai nga. Ya, dai ni ngai myit yu yang gaw, ndai shan hpyi laika ngu ai ndai gaw, Chyum laika Karai Kasang jaw ai Chyum mungga mung rai n rai na re. Jang gaw, Chyum laika dai hpe e kaw si na ju shaw kau ai ngu ndai gaw, kaja wa teng ai kun, gara hku mani hpa shatai ai kun, i, rai timung, ju sha kau ai nga gaw, ju sha kau ai hku gaw rai sai rai nga. Jang gaw, laika n lu mat sai, laika n lu ngu gaw, yu yu anhte tamaing laika ni zawn rai na, i, laika ni n re, i, Chyum mungga rai na re. Chyum mungga n lu mat wa sai kaw na gaw, anhte gaw na wa jang, generation after generation i na mat wa jang gaw, Karai Kasang nga re gaw chye ai, kam ai. Rai timung, shi a mungga hpe anhte ni gaw shani shana, anhte ni gaw chye na nna, dai Chyum mungga ndai gaw anhte a asak hkrung lam hta Karai Kasang ngu kadai re ta, anhte a Hkristan a makam masham asak hkrung lam gaw kaning rai rai ging ai, kaning rai na agung alau a Satan ngu gaw hpa baw re ai, anhte a Satan a npu kata hta Karai Kasang n ra sharawng ai hku asak hkrung ai gaw hpa re ngu n chye wa sa nga jang gaw, anhte ni gaw Karai Kasang ngu gaw htaw sikku hta anhte ni memory hta chye ai ngu hta lai na, anhte ni asak hkrung lam hta anhte hpe gai galaw na, anhte hpe lam madun na, matsun na, anhte mungga n nga mat wa jang gaw, nat jaw hte maren i anhte ni gaw bai nhtang tai mat wa lu mai ai, ngu hpe dai ni anhte myit dum mai hku re. Dai re majaw gaw, Karai Kasang a mungga ngu ndai lam ndai, Chyum mungga ndai gaw, ndai Chyum mungga hku nna chyu sha Karai Kasang gaw anhte hpe e matut mahkai nga ai, ga shaga nga ai, communicate galaw taw nga ai lam re re majaw gaw, ndai communicate galaw taw nga ai mahkrun lam ndai kaw, anhte ni asak n hkrung sai, dai n nga mat sai, nga jang e, anhte a matu gaw, Karai Kasang ngu gaw, anhte memory kata kaw na nga ai hte maren sha i, jang gaw, anhte gaw hkrit wa ai aten nga jang gaw, wora jaw jau, ndai jaw jau rai ai ban prat de anhte ni gaw bai nhtang mai du mat wa ai, ngu hpe dai ni anhte bai myit dum ra hku re. Dai re majaw, Chyum laika gaw anhte shani shagu kamsham ai ni a matu gaw, i, anhte hpe shading sharai nga ai, anhte hpe n-gun atsam jaw ya nga ai, ngu dai hpe anhte myit dum mai ai. Ya ndai Chyum laika ndai laban ngu ndai hte e, ndai Nehemia laika kaw na daw kaba 8 kaw na i tsun nawn da ai Chyum mungga ndai hte ma, matut mahkai lam nga ai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Chyang gaw ndai Nehemia laika daw kaba 8 kaw i, ndai gaw Nehemia laika ngu gaw, shanhte ni gaw, oh, Jerusalem de e, Jerusalem de shanhte ni gaw i, lai wa sai ten hta, shanhte ni mayam lai tai na masha mungdan de i, bawng dung hku na shanhte rawt mat wa ai, nga prat mat wa ai, shaning kaba hku rai mat wa ai, Jerusalem hte tsan gang mat wa ai, nawku Htingnu hte tsan gang mat wa ai, nawku Htingnu mung yawng hten za mat wa ai, i mare bunghku ni yawng hten mat wa ai gaw, ndai Nehemia ngu ai i governor wa na ahkying aten hta e, bai nhtang wa na, Jerusalem hpe bai gaw gap na matu ahkying aten rai nga. Chyang gaw Jerusalem de e dai ten hta bai nhtang wa ai ni i, ya ndai Nehemia daw kaba 7 hta gaw, bai nhtang wa ai ni, kadai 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 re, kadai myi ta su gara, kadai kaw na family ni gaw marai gade gade nga, jahpan tup shanhte ka tawn da nga malu ai. I, chyang gaw ndai daw kaba 8 kaw e gaw, hpa baw tsun da ta nga jang e, ndai daw kaji 1 hte 3 kaw hti mat wa yu shaloi, shaloi jang, shawa hpawng ting hka chyinghka, i hka chyinghka ngu gaw, water gate hpe tsun ai ga rai nga. Dai ndaw na dam lada la ai shara hta da, myit langai sha hte sa hpawng nna, Yehowa gaw Israela hpe hkang tawn da ai Mawshe a tara laika hpe la sa rit, ngu nna, chyare wa Ezra hpe hpyi mu ai da, i. Hpung masha ni, hpung shawa dai kaw na nhtang wa ai Israela masha ni gaw, ndai water gate ngu ai i hka chyinghka dai kaw na pa layang gaw yawng sa du nna she, ndai Ezra, i dai shaloi na hkinjawng wa Ezra hpe, Karai Kasang jaw tawn da ai, ndai Mawshe a hkang da laika hpe la wa rit da, anhte hpe hti dan rit nga i. Dai rai nna da, hkinjawng Ezra gaw shata sanit a shawng shani e da, chye na lu ai shawa hpawng numsha lasha mahkra a man e, dai tara laika hpe la shapraw nhtawm da, jahpawt jau jau e kaw nna shani a jan pungding du hkra, hka chyinghka ndaw na dam lada ai shara e tsap let, chye na lu ai numsha lasha ni a man e hti dan ai hte da, mung masha ni mung dai tara laika hpe madat mara nga ma ai da, i, hpung shawa ni hpyi la hku rai nga. Hti dan rit law, Karai Kasang a mungga hpe sharin dan rit law, tsun dan rit law, i ya, dai ni anhte hte gaw san chyen bet rai nga, byawng byan rai nga i, sara wa mahtang hkan san la la, shaga ra la la, Bible study nga ai law, sa mi law i, ya ndai kaw gaw, Chyum laika hpe madat la na ni gaw, hpung masha ni, Israela ni gaw, shanhte mahtang Chyum laika hpe shaw wa rit da, hkinjawng wa hpe tsun ai, shaw wa rit, bai na anhte hpe hti dan rit da, i, hti dan rit. Ai, hkinjawng wa mung jahpawt nhtoi htoi kaw na shani jan ting du hkra, i. Ya dai ni anhte ndai Bible Sunday ngu ai shani hkying ten hta mung, anhte ni hku na Karai Kasang a mungga hpe sharin la na, i, anhte ni ra sharawng ai myit hte hpyi lajin la na, sharin hkam la na matu gaw, ahkyak nga ai ngu hpe dai ni anhte ni myit dum mai ai ngu hpe mung tsun shadum mayu hku re. Dai lahkawng ngu na hta gaw, hpa baw na anhte naw myit dai kaw yu mu ta jang, daw kaji 6 kaw, ndai Nehemia daw kaba 8 kaji 6 kaw hpa baw tsun a ta nga jang e, ya Ezra gaw da, galu kaba re ai Karai Kasang Yehowa hpe shakawn kungdawn wu ai da, mung masha ni nlang hte gaw, tinang a lata sharawt let da, Amen, Amen, nga ma ai rai nna, ga du hkra gum dagup let Yehowa hpe nawku nga ma ai, da i. Karai Kasang a mungga hpe madat la, hkam la, chye na wa sai ahkying ten hta gaw, Karai Kasang hpe shanhte ni woi shakawn kungdawn ai, da, mung masha ni mung lata sharawt na, Amen law, Amen law, rai sa law, ngu na, Karai Kasang hpe ga gum dagup nna nawku daw jau ma ai, da. Karai Kasang a mungga hpe chye na sharin achyin hkaja hkam la wa ahkying ten hta, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam mung grau na namnak rawng wa i. Karai Kasang hpe worship galaw ai anhte nawku daw jau lam ndai gaw, Chyum mungga hpe n chye jang e, anhte nawku daw jau lam gaw lachyum n pru ai i. Majoi laban shani rai nna me e nawku jawng sa ai, dai sha lai nna majoi sa du nna sa nga i. Rai timung, da, Karai Kasang a mungga hpe grau na anhte chye na wa ai shaloi ten hta gaw, Karai Kasang hpe mung nawku ai lam hta gaw, da, grau na myit masin hkumhkrang i, wenyi hte anhte tengman ai hte nawku daw jau ai lam anhte chye na wa ai, nga i. Daw kaji 8 kaw mung hpa baw tsun a ta nga jang e, shing rai shanhte gaw, da, Karai Kasang a tara laika hpe dan dan leng leng hti nna, ga lachyum shapraw dan ai majaw, mung masha ni chye na ma ai, da i. They read from the book of the law of the God, making it clear and giving the meaning so that the people understood what was being read. Tsun dan ai, hti dan ai hpe e, shanhte ni atsawm sha lachyum hpe e, chye na ai da i, Karai Kasang mung myit masin chyinghka hpe hpaw ya re i, anhte ni mung grit shanem ai hte Karai Kasang a mungga hpe e, anhte ni gaw hkap la re shaloi gaw, madat yu, sumru yu, myit alai lai yu, shat alai yu, ren gaw, chyum mungga hpe e, grau na chye na wa ai da. Dai majaw, daw kaji 10 hta kaning bai nga a ta, jang e, bai Nehemia gaw da, shi gaw da, sa wa mu da, sau ai hpe sha mu, dwi ai hpe lu mu, n lu ai ni hpe gam jaw mu, dai ni gaw Yehowa a chyoi pra ai shani rai nga ai, myit hkum kaji mu, Yehowa hta kabu gara nga ai gaw da, nanhte a n-gun atsam rai nga ai da. Oh, yawng Karai Kasang hpe mungga hpe madat la sai, chye na sai, kabu gara sai re majaw, dai ni gaw Karai Kasang jaw ya ai, Karai Kasang a nhtoi nan re ai da. Dai majaw, ndai nhtoi ndai hta myit kaji lam mung hkum nga, yawn mung hkum yawn, sharung shayawt ai mung hkum galaw da. I, English Chyum laika hta tsun ai, don't mourn nga i, mourning galaw ngu, mourn ngu gaw, rung sharawt ai i, hkum di da, kabu gara pyaw pyaw rai mu da. Oh, sa mu, lu mu, sha mu, i, gam jaw gam ya mu, nga i. Hpa majaw, the joy of the Lord is your strength. I. Yehowa a kabu gara ai gaw da, nanhte a n-gun atsam rai nga ai, nga i. Karai Kasang a mungga hpe e chye na wa ai hkying ten na, lu la ai kabu gara ai lam i, kabu gara lam ndai gaw, anhte a n-gun re ai, da i na, Karai Kasang a mungga hta e anhte chye na wa sai, anhte myit n-gun lu wa sai, anhte gawng kya ai ahkying ten hta anhte hpe n-gun jaw ya ai, shalan shabran ya ai, i, n-gun atsam jaw ya ai, anhte a yubak mara hpe raw dat ya sai nga jang e, kadai n kabu ai nga na law, i, Karai Kasang a kaw na lu la ai ndai kabu gara lam ndai gaw da, anhte a matu n-gun re ai, ngu hpe e anhte mu mada lu. Dai majaw, daw kaji 12 hta e mung hpa baw tsun a ta jang e, mung masha ni gaw da, hkaw tsun dan ai ga hpe chye na mu ai majaw, lu na sha na matu mung, kaga ni hpe gam jaw na matu mung, grai ngwipyaw nga lu na matu mung, sa wa ma ai da. Then they, all the people, went away to eat and drink, to send portion of food and to celebrate with a great joy. Da. I, oh, pru hkawm mat wa, i, lu na, sha na, bu na, hpun na, masha ni hpe gam jaw gam ya na, i, ndai zawn na, si ju pa sa, gam jaw gam ya na matu hte hpawn rai na me e, to celebrate great joy. Oh, kabu gara ngwipyaw, kabu gara kaba hte shanhte ni pru hkawm sa mat wa ai da. Because they now understood the words that had been made known to them da. Chye mat sai da, Karai Kasang a mungga hpe ya shanhte hpe shadan dan ai, tsun dan ai mungga dai hpe sha, shanhte asan sha chye na mat wa sai re majaw gaw, grai kabu gara hte shanhte pru sa na me e, shanhte ni shakawn kungdawn ai hte ngwipyaw na matu shanhte ni pru hkawm sa mat wa masai, nga i. Dai ni shaning 2003 htaw ning kaw na, na wa sai Karai Kasang a mungga gaw, dai ni ten du hkra timung jaw nga ai, teng nga ai. Thaw Nehemia aten kaw na Israela ni hkam la lu ai, hkam sha chye ai, ndai kabu gara shiga lam ndai, myit kabu shangun lu ai, great joy, ndai gaw, dai ni ahkying ten hta rai timung, anhte hpe matut nna naw jaw ya nga lu ai. Hpa majaw, Karai Kasang a mungga gaw, dai ni anhte hpe galai shai kau shangun lu ai. I, the power, Karai Kasang a atsam n-gun, i, power ngu ai ndai lam ndai gaw, dai ni ahkying ten hta rai timung, anhte hta e naw lu la mai ai lam re re majaw gaw, dai ni Chyum laika ngu ai masat laban ahkying ten hta, Karai Kasang dai ni anhte hpe jaw ya mungga, Chyum laika ndai majaw, grai chyeju dum ga ai law, ngu na i, anhte hpe Chyum mungga hpe sa jaw ya wa ai, anhte sasana sara sarama kaba ni i, sara kaba Hanson ni shaning na na Chyum laika ndai hpe gale nna me e, anhte hpe dai ni Chyum laika Chyum mungga ndai lu la wa na matu jaw ya wa ai, shanhte a i, sak jaw ap nawng ai a majaw dai ni Chyum laika ndai hpe hti hka ja nna asak hkrung lu na matu, anhte chyeju lu la ngu gaw, gade wa Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn kungdawn hpa rai nga hka, ngu hpe e anhte myit dum ai hku re. Ndai mungga kaw na lu la ai kabu gara ai lam ndai mung, anhte a htawm na, htawm na, shani shagu na asak hkrung hkawm sa lam hta, jaw, kadai mung n jaw ya lu ai, hpa hku na mung n lu la mai lu ai, i, kabu gara ai lam, i, joy ngu ai ndai lam ndai gaw, Karai Kasang kaw na chyu sha lu la mai ai lam re ngu hpe e anhte myit dum ai hku re. Dai ni ndai chyum mungga ndai lam ndai gaw, anhte dai ni na ahkying ten hta, Chyum laika, lang taw nga ai Chyum laika ndai gaw, grai na adawt hkrum ai. Shaning na na wa Chyum laika ndai mat mat na matu, masha law law galaw lai wa sai. Roma hkawhkam ni na ahkying ten hta mung, Chyum laika ndai ni hpe e, ndai Diocletian ngu ai Roma Emperor wa, Chyum laika ni hpe e yawng nat shamawng kau nna me e, dai Chyum laika nat tawn da sumpum ntsa kaw masat dingsa daw masat tawn da na, dai ni kaw na gaw Hkristan ngu gaw n nga sai, ngu na masat dingsat ni mung galaw tawn da ai da. Chyum laika hpe e shamyit ai, Hkristan ni hpe e shamyit ai lam ndai gaw, ban hte ban, ban hte ban re ai. Rai timung, shi gaw dai ngut ai hpang 25 ning ngut jang si mat wa, shi si mat wa hpang e, ndai Constantine ngu ai Roman hkawhkam wa bai lung wa ahkying ten hta, kalang mi bai Chyum laika hpe bai pru pru wa na matu, i, bai kalang mi bai shi hku na n-gun jaw lai mat wa. Dai hpang e aten anhte ya dai ni na hkyit tit ngu na i, ndai ni na ban prat, modern ahkying aten hta mung, communist ni lung wa ai ahkying aten hta, communist mungdan ni hkan e, Chyum laika ndai hpe shamyit kau na matu, Hkristan ngu ndai hpe shamyit kau na matu, galaw mat wa ai masha sen lam million hku na i, sat sharu kau ai, Chyum laika ni hpe shamyit kau ai ahkying aten ni nga lai wa sai. Dai ni i anhte hpe e, Chyum laika ni hpe sat shamyit ai galaw lam anhte myi hte chyaw gaw n mu na re. Rai tim, dai ni anhte nga shanu nga ai mungdan kata kaw nan nan pyi naw gaw, dai ni anhte Chyum laika ni hpe e amyu myu, Chyum laika masha na criticize galaw ai, i, Chyum laika shut ai re lam hpe e sakse madun na matu, amyu myu masha hpaji chye ai ni, i, ndai America mungdan kaw na jawng kaba dik sai, i, kaba dik sai nga kaw na, scholar kaba ni, Chyum laika hpe e amyu myu nhti nhtang dinglun na me e, n jaw ai lam, n teng ai lam, shut ai lam ni hpe e, madi madun na me e, masha na bawnu kata hta anhte n jaw n ang ai ni shang wa na matu galaw ai lam ni mung law law nga nga sai. Chyum laika daram, masha na attack galaw ai, masha n ra ai, n ju n dawng hkam ai gaw, dai ni mungkan hta gara kaw mung n nga ai. Rai timung, maga mi de nga jang mung, Chyum laika daram galaw shapraw ai, i, hpa laika buk mung n nga ai, ngu hpe mu lu ai. Dai rai majaw gaw, Chyum laika ndai gaw, Karai Kasang a wenyi e shadut nna, sharawng nna, ka tawn da ai laika re ai majaw, gade mi zingri zingrat nna, masha e shamyit kau na matu shakut ai rai dam timung, dai ni ten du hkra naw survive byin taw nga ai, naw hkrung nga ai, naw lawt taw nga lu ai re. Dai ni anhte mungdan nga ta hta e, mung masa lam ni gaw amyu myu rai nga ai. Ya dai ni communist mungdan, communism ni, socialist ni, i, ndai ni bai rawt hta wa nna me e, rawt wa ai ahkying ten ni law law nga ai. Anhte mungdan kata hta ya dai ni ndai mungdan hpe woi up hkang sa wa na ni, anhte sharawt tsaw sa wa lam hta, dai ni communist ngu na yaw shada lam gaw, Karai Kasang ngu n nga, i, Karai Kasang ngu n nga. Anhte shinggyim masha ni a pyaw lam ngu gaw, ndai dinghta ga hta nang asak hkrung ai aten hta na re ai, htawm hpang na hpe nang hpa n tsang ra, i, hpa hkum n nga ai. Dai ni na ahkying ten hta nang capitalist ngu ai, i, capitalism ngu ndai hpe e a majaw shamyit katut nga ai, dip sha hkrum taw nga ai masha ndai ni, dai kaw na lawt nna me e, ndai dai ni na mungkan ahkying ten hta rap rap ra ra na, rau nga rau pra sa wa na matu re ai. Bada ye, bada taya ngu ndai gaw, religion ngu ndai gaw, ndai kani hte bung ai nga i, shanhte tsun ai hku rai nga. Kani hte bung ai. Hpa majaw, ndai gaw kani ngu gaw, anhte shinggyim masha dai ni na hkam sha taw nga ai system ndai a dip grip hkrum ai lam ndai hpe e, anhte a hkam sha lam ndai hpe e, ndai sharin achyin, bada yi hku na sharin achyin ai lam ndai ni gaw, ndai htawng chyin mat hkra, i, htawng chyin mat hkra galaw kau shangun ai, ngu ga rai nga. Dai majaw kadai mung n rawt malan wa ai, nga baw le i, dai zawn rai na, dai rai majaw gaw, ndai gaw Karai Kasang, i, ngu n ra, anhte dai ni na ahkying ten hta system hku na pyaw pyaw na nga sa wa lu na matu re nga i. Rai timung, kaja wa tatut hta mung, ndai communism ni galaw sa wa ahkying ten hta gaw, shanhte ni gaw supreme i ndai up hkang ai ni, ana lu ai ni hpe mahtang, Karai Kasang hpe nawku na malai, Karai Kasang a moral i, ndai chyum mungga matsun madun ai asak hkrung lam hta hkawm sa na malai, Karai Kasang a mungga hta i, anhte hput di di na, dai kaw e anhte madat mara na malai, shanhte mung masa up hkang ai ni hpe mahtang, up hkang, ga madat na matu, shanhte a npu e taw nga na matu, dai hpe e ra sharawng na, shingjawng wa ai a marang e, ndai chyum mungga ni hpe e, Hkristan ni hpe e, shamyit ai lam ni byin ai, ngu hpe anhte mu lu ai. Moi lai wa sai ahkying ten hta ngai Chyum jawng kaw naw bungli naw galaw ahkying ten hta, anhte jawng mai hte camping hkawm ai, htaw Miwa hkran maga de du mat wa ai. N mai tara hkaw ai, i dai hkran maga de tara n mai hkaw ai. Shanhte dai de tara hkaw na ni gaw, tara hkaw na ahkaw ahkang lu ai ni gaw, shanhte a ndai Miwa asuya kaw na ahkang jaw tawn da ai, tara hkaw sara ni sha mai hkaw ai. I, ga anhte dai shana sa mung tara nawku ai ngu hku na n mai ga baw dai hte n mai i, dai hku htunghking hku na sa du na jahkrum ai nga baw, dai hku na sha, paw paw tin tin i gai na, masha chye hkra n mai galaw hku rai nga. Dai zawn re ai, dai ni anhte shani shagu na asak hkrung lam hta mung, maja let e, anhte mu let e, dai ni Karai Kasang de shingjawng nna me e sa wa nga ai lam ni law law nga ai. Karai Kasang hpe nang nawku na, Karai Kasang hpe sha daw jau na, Karai Kasang a mungga a npu kaw chyu sha nang taw na ngu ni a matu gaw, shani shana anhte hpe adawt ai lam ni pru wa mai ai ahkying ten ni rai nga ma li ai. Dai rai majaw, dai ni Chyum laika masat ngu ai laban nhtoi hta rai timung, anhte ni kalang mi bai myit dum nna me e Karai Kasang a mungga gaw ahkrung nga ai mungga re ai. Ndai mungga ndai gaw, dai ni anhte shinggyim masha lawt lu lam, myit masin a lawt lu lam, yubak kaw na lawt lu lam, kabu gara lam, Madu Yesu Hkristu a si hkam ai a marang e, anhte hpe e, shi a chyeju, grace ngu ai shi a chyeju hte anhte hpe woi lakawn wa ai lam re, majing re, ngu hpe e, myit dum, kalang bai myit dum nna, dai mungga hpe manu shadan let e, anhte ni shani shana Chyum laika hpe e, anhte ni hti hkaja na asak hkrung ga, ngu na, ndai ram hte mi, garan kachyan n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.